Gaius Plinius, Suetonio, tranquillo suo salute. Scribis te per territum somnio, vereri nequida duersi in actione patiaris. Rogasut dilationem petam, et pauculos dies, certe proximum, excuse. Difficile est, sed experiar, cae gartonar ec dios est in. Refertamen eventura solea san contraria somniare. Mihi, reputanti somnium meum, istud quod times tu, egregiam actionem portendre videtur. Susque pram causam iuni pastoris, cum mihi qui escenti, vis est socrus mea, ad voluta genibus, ne agrem obsecrare. Et eram acturus adolescentulus aduc, eram in quadruplici iudicio, eram contra potentissimos civitatis, atque etiam caesaris amicos. Quae singula ex cutere mentem mihi postam triste somnium poterant. Egi tamen logisaminos illud, feso Ionos Aristos, amun est haeperi patres. Nam mihi patria, et si quid carius patria, fides videbatur. Prospere cessit, atque adio illa actio mihi aure sominum, illa Januam famae patefecit. Proinde dispicantu quoque sub hoc exemplo somnium istud in bonum vertas. Autsi tutius putas illud cautissimi cuiusque praeceptum, quod dubites nefe Chris, id ipsum rescribe. Ego aliquam stropham inveniam, agamque causam tuam, ut istam agre tu cum voles possis. Est nim sane alia ratio tua, alia mea fuit. Nam iudicium centum virale differi nullo modo, istuc aegre quidem, se tamen potest. Vale!